non c'è non c'è ma c'è ma c'è ma c'è no non c'è non c'è open è open è open adesso vado avanti la palla ok ok fake torno indietro ancora troppo bravo ma non ho boost tocco basta tocco basta torno indietro ah no ho full boost adesso troppo questa ma lì c'è il gol bravo a fare il ball chaser tss papà mi dispiace colpa mia mi dispiace poca miseria questa è rock play vai brutta palla questa infatti non ce l'ha non ce l'ha mamma che brutta palla qua qua l'altro va un po' niente ok torno indietro non ho boost io eh perfetto grazie per il passaggio senza boost ok pane e mezzo oh no torno indietro sono full boost bravo siamo andati tutti quanti siamo andati tutti quanti si esatto avvolgo lampato perfetto si alza si alza palla in mezzo ma un po' suca ce l'ha ok nooo non vado aggatto queste raga che vive ok guardate nooo che sfiga vado trovo a bombare affrontare quel compagno di squadra sono in porta fulla ok senza boost vediamo che fa sta palla ok ce l'ho ce l'ho non ce l'ho tolta io non ho boost in tutto questo mi auguro tolta gol di merda proprio tu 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 vado ok bravo allo in mezzo oh no uh porta vuota provo a metterla in mezzo gol guarda che pinch ma ok si ma che culo di merda hanno vai non ho boost c'è boost all'angolo eh non lo sapevo ehm ma dove non sbaglia prova di merda ha messo non vuoi cesare bene oddio bravo vai finci perfetto che culo guarda talmente è stato casuale che sembra voluto ma cosa dici è stato casuale è stato totalmente casuale cosa dici? si vuoi dimmi che l'avevi fatto apposta si l'ho fatto apposta vai vai ok prova a montare oddio no ma cosa? pensavo pensavo niente occhio occhio no sempre all'ultimo non si credo che riattività il nostro ceva beh vaffanculo vado ok arrivo 5 secondi ragazzi arrivo vai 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 c'è mia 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 vai c'è? no senza boost è mia ancora senza boost si si ho un pochettino di boost mia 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 io sono completamente vuoto completamente a zero che cazzo fa bellissimo no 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 occhio merda non c'è boost non c'è boost ok allungo e boost mostra vai c'è sto dietro perfetto vai fuori tocco vai ok dai gollo solo lui che infatti che infatti che infatti che infatti sta si no nu vai Grazie.